Agus tú ag comú a chuid ceolaí an míon agla t a riú marall go míonn tú ag común san siú mar sin agus tú láthííon agus an sin do smuintí a chur óscóir léir mór daoine agus míon thuirmí ag daoine ar de chuid smuintereacht. Bhfuil míon agla sinnéanú nó fattíos sinnéanú? Is stoin chuí ranní med ní féidir leat an álí na chrohinn tú a hoigáil go persanta. Agus sin an dachar nar bhain an álí natá a chorthúad le a híal ach déanam iirecht cinál mé hain na scara ón obair, agus just cinál le churmach agus ará okay, dus sin mus dáin is, mar daíonn sé le dtíine ní hé nach daíonn nach gur rud persanta it's just tá stíl agsú ceol le chohanna agus nína masúil go athnóí an sluftar bhanam le chohanna. Ach cheapan mar chomador agus bhí sé sin mar dúchlan am ar fe pí a fáda cinál na héna scara ón na hóra na bhí a chuma agam. But massam go rid sin tá tácht a chéine mata tú cinál adversach fao rud a cinn churmach ará dís ce a cheappas lína faoi nó mata áirt faoi sin just le wet sé agus just bechas ad nach man an sé latin mar gunne just ní haineo an ceol a gachtainine agus sin cinál just an síl ní but is dúchlan sin go golóir commodóirí óran agus golóir gan am ní chuint amach agus stuff féin maiall ar an cinál fatis sin faoi cinál ru sin but sné an tachtachach am go chunar bevach becuine nuirí sin. Well, tá tusa an eismar luí tú mar chud den ghrúpa omrateach IMLÉ, hí de ceol le cluisteil sa sráid bodkin ar Netflix, rud a bhí thbar bhí sé just aonteach sin eáil, tá glóir gradaim agus eile buinte amach agat tríd de chud ceol. Go dé taithníon leat, go dé a daithníon leat faoin cinneal síl sin síl an cheol, agus bhfuil se crua cinneal do bhela cíana dhéanamhan? Tá sé crua ach tá sé antarmhúil. Ceapan go rid é hainn slum go mór a dhéana agus a bheith mar mean an a dhéanamh bhain fála tí sis do hí just rud a hagan ón grí agus fiúna se seanos le sin rud céanna tagan sé ón grí an mothú agus an marhd a choreán ní féidir leat é i dhéana mars ceart agus is rud é atá dúchlanach is dahí ó híomh slí bethe bhaintas, but déanam héine maiall gur bhfuil grám gon rud atá banam agus tá grám gontanga agus é churchan cí na mástíín óga agus sinné rud sinné rud a smú gurhám sianna is cum céir atá idir láh am mar effice plan le sanga chumá fi lár. But ein rud bhána sin Ghaeilge is bralam a bheith ag obair le daine agus le daine óga go háirt, so sné an aim. Mohíam san amtá láthair tá níos mó beidir ceoltarí cinneal ag úsáid an Ghaeilge mar chuid. Ag úsáid an Ghaeilge ina gcuid ceol agus ag fí an Ghaeilge isteach ina gcuid lyraíos mar sin, tá ag smintúir bhfuil agad símat agus kneecap agus fiú Denise Chalia agus Claire Sands. Cían fá dar le nó a mochíonn tosa go bhfuil cinneal barú ag teachtar ceoltarí ag úsáid an Ghaeilge leistíad a ceol sacu? Massam go bhfuil go leor bród faoin Ghaeilge faoi láthair agus ceapain go bhfuil an idirlín hééis go leortonchar bheith ige air sin actually. Tá nuair a daine crothú ábhar as Ghaeilge, ceol as Ghaeilge is faoi láthair agus níl an cinál stigma sin faoin Ghaeilge níl te sin an a thuile ceapain a meascan an drámóg. Tá daine tá si bródú las antanga a láirt agus í úsáid sa ceol chumá agus tá sé mar chud dar bhéinlacht, gus becéirtain cinál bheith bródú leis sin agus a bheith ag crothú rudí as Ghaeilge, céim fá nach féiteach mud, agus sé go hálan éáil ach tá idirlíon hééis sé a thuirt go damda go dála bhád ní smú. Agus darnoid luú tú kneecap tá sé sinhééis an neir dhéana ó híh carchan cín na Ghaeilge ar scála idirnáisiúnta, so tá sé go hálan éáil an áíide agus ceapan
hain an na daine óga tá na me an hóisiilta agus tá crothú ábhar as Ghaeilge agus ceol as Ghaeilge sin a chur ansonchar a daine eile agus tá glóir daine nu hééis siochtta saach le rins blianta nús chomá so sin go hálainne ceol cínta.